Kardom pini adap kang sama berta long pet isi sota ke berta ajut. Inut mingkan krek tom aning sopiapan long kiram kamsa colang rem body de. Aputa karbiang long Women Justice Forum mate KAWJF MIP Violet BP lepen KSA akong chunbang Thompson rong pi atum kisung kipowek anim sopi atum ahem patumi nipai inkoira isi arni kahum redam. Kedamdang nipai krit shock arni Korkanti constituency ke paro samilang sa outpost arlo mention kamsa arong amekar longkirang kamsa ametang ahem along lokapacharli amen pen kachogi ponvek also arta cricket hawapan ametang ahem along amat ajopar awar sai cho MC out cepalang no si colang rem bor idat aputhak Karbiang long Women Justice Forum asong lapen KSA asong pen sodak pen pin rempon atheke samelang sulin dokteron arong amekar johateron lapen basarong farpiatup ahem arit kavedat ajok kiduk kisung ke boydat ajoine asomar afan lokapasarli dun thekhedat lo atheke jopadap an eom kichoji afan da kisung ke boy thidong mate kasiksak ke dopok ajoine pensi osomar atumafan lo pacharli dun thekhedat bangso joksi johateron lapen basarong farpi asomar atum ta bang asomar atum ason thak thak si asomar lok kacharli theknang ji puwa joine si methang kar behem alang letum rongpen tebokhet mensing kramsa arong amekar longkiram kramsa ahem lokapacharli don ji pupen supidun lo johateron lapen basarong farpi asupita longkiram kramsa ahem dodon si kacharli angdeng plian ke undun bonta longkiram kramsa out ador kahe nodak ajok amethang ahem along kachobi ponbek also inut arta kijung het arta cricket hom also apan amethang ahem along ajo apor warsai chu NC colang rebori de bangso phatak samilang so police mate raikom sai khiatum adai ke dawek longkram kamsa phan net ingnang points in nonamat hemrang sam beng ponlo lasom si Karbiang long Women Justice Forum MIP pen kherang keng no kaning teke labang so alang kia phatak longkram kamsa phan sodak ben sai ponanji athe kisum ke phawek also ta arta chok tiklang apot outlang no pasok lembek abang tu longkram kamsa phan ke arona teng pen ahok pet akang sai longwek nangji laben pok khatsi piwek nangji kusi ke hang padopon ini tarik ingko raisi nili tumdak samilang so area lin dokteron arang bangsi patumi hadjong nili tum news live Karbiang long long Asian news tek long long je itum Karbiang bong stame hiduk kiboya joine kisung lahaya joine si adon ka preka hu bidun pen asap ubak isia varsai mate isumar thek jimene ko kamatha pen teron hem asor anong ka prek bidun lo alang le sopia phan alang le sopia tavela ingkan cricket hom sidolang asila so media mate news channel long itum abi long si pinira dang na humri phan bang lo asila dang ni ditum thek long lo jun tu kiduk kisung kodep a family itum alang itum thang tave kiduk thekti ke boy samelang itum so lason ke kodet ke alang itum aning dublo non kopi ko son si kamat hai malang tum chipu thekte dalo lasinili tum puji bangke law and order tum ata ka biya somar khan lason kaculang de dia ang hotona bang kapa beda je phan Central Gop la pena sam Gop Karbiang long Thomas Council panili tum tuning ring tum solo tum kere kom alang itu mas slogan beti bachao beti padhao ko slogan bang man tu si a riek bang ko kaswak a slogan kang bang ko halamang sinitum solo song tum bang chong hong ding son si dolo sinon alang itu same ipodat ahem also a family tum kisu apu iduk apu thang itu bang pendak teklong si tum ning duk dolo kasi kain no kacho klembek kalprit phan bangai la ke capital punishment pinangji lapen kisum ke boy tum phan alang itum isi akerap mate compensation alang itum phan raponangi athe alang itum nganing hang kali aning kain no kamatha kacho klem pusini itum mathada kasi Karbiang long solang do arat phan sanili itum matha lapen itum tuning riponji la so maratum arta ga bio so maratum la son ke power abang akisung ko son mate ke jok nahi ma halabang sarkar pen prabjin belang so kerap itum han pi so lo tum hana akirai kombang pilo beten itum sarkar phan same itum tuning ripon lo la pen itum same ning sampo so lo tum same anu se itum jakong do pu beten ki mathada la se sopin so tum han jakong kan ma pi itum so lo tum han same la so kerai kombana pipo nahi sini itum hin pen da Karbiang long Women Justice Forum United Karbiang long Women Association
itum solo song ni hin pen adak na hom risi nilitum perang ke mai pen ke pacini pon alam teke la puanda abang so pan kacamata aning kai no kacamata long giram kramsa abang so muni pane capital punishment alang lipan labang so aning kamata kai no munon pi kacuklem gede palang lipan punishment ke pi banga kenang sot lapen labang so amunit okol kramsa bukali labang so langsung nasai lang no kacuklem amunit tumhan anke ke prangke bang dilangke isi a step hedung a step en ponang ji lapen labang so munit panke hem kang sampen same alang tum lo en order hin tum same ot pon pame po lapen lang pon pame bu pusi itu mahin pen choni di pondo ni ipaya po tum hanti thanda na ke rong sini bisa jadi Kata.